Hello guys, welcome back to my YouTube channel, RK Jang Vlogs. Lasi la RK Jang Vlog channel kelang verver arat an pusitame neli pen kardom pajirlo, kardom. Aphrangsi neli kaningje ponji alamthe abang lason helo je, mane la non malom kachethang dut, YouTube along pusitame, Facebook along pusitame kachethang dut, laso alam aputhak. So-arloso atum pusitame pinan kedadap lapen sopinso atum pusitame arloso kachevan dap, laso alam abangsi neli ningjedamji. Lasi labangso alam abangke neli kipuji abangke chokche, chokche alamthe abang lason helo je. Aphrang pen pusitame pining 2023 aningkan si laso alam abangke keklang. 2022 aningkan abang sitame isi awareness sitame laso aningkan si pipon nangji pulo. Sitame labangso aningkan sitame alangtum piponpe, laso non menmen lapen labangso alam nangpangdak phun, labang chokche pusi neli puji. Lapen non kaningje ponvek lake Assam Prime Minister Himanta Biswa Sarma lo, ke alang pusitame lason abangke kaningje pon abang chokche, lasi neli ahin pen puji. Aphrang pen awareness mate rat atum aphan than pachini puri pusitame neli ahin pen pusitame ning arong parji lapen non la-o ave kimi atum aphan pusitame arta keyum pusitame arta kekom pusitame alangtum pinan do-etlo lapen pusi van-etlo pusitame alangtum abang non apiso aso pen mate rengdok rengni kedo osomar atum pen pusitame dolo, pen non labangso kelangdun-e asonsi mandetlo. Lapen alangtum puthuji pute lason le pusi ta chok ho. Arloso atum aphan pusitame 20 years an plengdet mate ke mobile arlongle, lapen pinso atum aphan sitame 30 years mate 35 years an mate ke mobile arlongle, labang pute alangtum chokthu. Ke non ke lapu ta kali. Exam ketok ahut pusitame mobile pensi online class puta dodun nangkok titi. Laheihui abang chokche, lasi la online class si padobom lang pulo tangte labangso a-phone ke-ot mate lahai abangke tonte pinpo, lasi un pulote la phone amatsi ke-ot abang kapachiri nangji. Non ason komane kosonlo, arloso abang arta kompik lang, ke apinan abang arta dopiklo, sarlo pusitame apinan aphan ne panchek, lason abang chokche. Lapulo putangte api apo atum mate apiso aso atum amatsi kamatha ning honduk dun nangkokpo, lasi me nangtum sitame news theklong bomlo. Lasi neli kepuji abang lason ke chokche. BJP aphan pahailo, pahai pusitame mesenlo. Ke haidetlo, ke non kativar thu ason dopiklo. First BJP haidet pen kativar poncheng. Poisa kelar, poisa lar pondet. Ako dosilang, kosonlo NRC, NRC dopet ni, dopet ni pu. NRC sitame kechok atum sitame ke-onglo, lasi ako lapen NRC pen ako ingsam thuri ri ako, ako next kevang thu abangke lake, oh, corona. Corona pen chethang thudut pen ako non ingsam thuri pen next, non next abang kevang thu abangke arta kekom atum piso ke-en mate ar pinan kedo lahai apot si non paklanglo, ason dopiklo, tangka kelar, pen ke tangka kelarlo, ison ke, ison abangke NRC, ison abangke corona, ison abangke non arta kekom pen, arta kekom pen kosonlo, piso en longle, ke son plilo, ke labangso BJP si haibom lang, haibom lang pusi an sitame alangtum tevar ponbom lang, lapen labang BJP si haibom mate la Karbi atum aphan, mate la tribal aso atum aphan abangke kachongthui mate ili le me pakar pen, phuli dangklok pen, ke-ok arni ason thotsi nelitum aphan kabonai ponji. Lason abangke chokche, neli ahin pen sitame kaningje ponvekji abangke. Lalo, pini a-video abangke lasi, nangtum aphan la-ansi nangvan pithek cholo, lasi nangtum kadokave pusitame la RK Ajang Vlog a-channel sitame nangtum nangsi akimi lang pulote nangtum subscribe ik vek tha lapen labangso a-channel kapachethang aphan nangtum non ke share pon ik tha lapen kechokche kele an pusitame nanglitum nangdiya ponpo pusi neli ahin pen sitame ning chethelo. Lasi kadokave aphan pusitame RK Ajang Vlogs ahin pen pusitame nangtum kadokave aphan ta kardom chepiklo, kardom.